Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Deithor Matric Exam Center along There niphai kethom arni mesen pen HSLC Matric Exam pangcheng ponlo. Lasonsi There niphai kethom arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori Constituency Deithor Matric Exam Center along mesen pen cheng ponlo. Labangso Deithor High School Matric Exam Center along kre-throksi school an do lapen ke labangso angbong pen all students pangrumpet pen 699 students do pusi Deithor High School Principal Nirmal Saikia pen pherangke athengno thanpon. Lapen ke nelitum Teacher Staff Managing Committee atum pen chelangpet pen labangso exam pamesenji aphan bor-iponji pusi Principal pen ningjepon. Bangso exam ke There niphai kethom arni pen There niphai ingkoi arni ansi bangso exam ke jutponpo puta pherangke athengno thanpon. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. 99 জন ষ্টুডেণ্ট আছে আজি আমাৰ HSLC centre, ডেইথৰত। গতিকে 699 জন আহিছে। এতিয়া কিমান এবচেণ্ট আহে সেইটো আমি নাজানো। হয়, হয়। গতিকে আমি গোটেইখিনি প্ৰিপেৰেশ্যন ধুনীয়াকৈ কৰিছোঁ। খুব ভালকৈ পৰীক্ষাখন হৈ যাব বুলি ভাবিছোঁ। কাৰণ আমাৰ এইটো বহুত পুৰণা চেণ্টাৰ, 94ৰ পৰা আমাৰ মেট্ৰিক চেণ্টাৰ চলি আছে। গতিকে এটা সন্মানৰ কথা আছে। গতিকে আমি নিয়াৰিকৈ আমাৰ ইয়াত আমাৰ কমিটি মেম্বাৰসকলো আহিছে, প্ৰেচিডেণ্টো আছে ভিতৰত। গতিকে তেওঁ কিবা মেনেজমেণ্টত আছে, গতিকে আমাৰ ধুনীয়াকৈ হৈ যাব। সকলোকে এইখন চেণ্টাৰ কেইখন স্কুলৰ পৰা আহে, ছাৰ? 16খন স্কুল আছে আমাৰ। ৰংবং হৈ ৰঙাগড়াৰ পৰা ধৰি আমাৰ, ৰংবং ঘাট, দেওহৈলৈকে আমাৰ আছে। গোটেই এটা বৃহৎ এৰিয়া স্কুল হয়। আমি চেণ্টাৰটো পাতি, ডলামৰা ফালে, এইফালে, দিব বিচাৰিছিলোঁ, বাগৰিলৈ। কিন্তু এতিয়ালৈকে কোনেও ল'ব পৰা নাই। আৰু আমি খুব সোনকালে তালৈ এটা ভাগ কৰি দিব বিচাৰিছোঁ। নহ'লে আমাৰ অলপ, ডেস্ক বেঞ্চ, বিশেষকৈ ডেস্ক বেঞ্চৰ কাৰণে অসুবিধা হৈছে। হয়, হয়। আমি ৰংবংঘাট হাইস্কুলৰ পৰা ডেস্ক বেঞ্চ কঢ়িয়াবলগীয়া হৈছে। আপোনাৰ এইখন মই এইখন স্কুলৰ প্ৰিন্সিপাল হয়। প্ৰিন্সিপাল। প্ৰিন্সিপাল, হেডমাষ্টৰ দুটা চাৰ্জত আছোঁ। আমাৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীও চলি আছে। অ। হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী আজি চাৰিদিন পৰীক্ষা শেষ হৈ গৈছে। হয়, হয়। 20 তাৰিখৰ পৰা হৈছে। 20 তাৰিখলৈকে আছে, মাৰ্চৰ 20 তাৰিখলৈকে লাষ্ট। আপোনাৰ নাম কওক? মোৰ নাম নিৰ্মল শইকীয়া। Karbi Anglong arphek abhya choklem abangphu Dadu Jaiswal lapen Hun Jaiswal atum hin hin pen kachekoi seroi alam ke alam Hun Jaiswal pen pherangke athengno lamklar kachepaklangpon. Lakha ingkoi ra throk Duarbagori constituency keparlo Deithor Deihori Arlong Chohu an angkang arphek moholdar Martin Tokbi abang aning kachethe ajok banghini bang akhei Hun Jaiswal lapen Dadu Jaiswal atum aphan arpu chipiponlo. Bonsitame kopi koson pen lone Dadu Jaiswal lapen Hun Jaiswal atum kacharvo pen ajok lone pi lone non abangke Dadu Jaiswal abang kedamtang tarik niphai hini arni Hun Jaiswal aphan akoi pilo. Bonsitame Hun Jaiswal abang pherangke along klardak pen kepachiniponthu ke Dadu Jaiswal kaningje alam ahok kali, neliphan aning keso pensi akoi nangkipi, Dadu Jaiswal kaningje alam ahok kali pusi lamklar chipipon. Lapen Hun Jaiswal along kechoklemdun Bidya Sing Teron pen kepachiniponthu ke lapu henlo, Dadu Jaiswal kedamtang arni kaningje alam lake ahok kali, chobai alamsi ningje. Dadu Jaiswal abang Hun Jaiswal under si klemdun chot puke ahok kali, Dadu Jaiswal lake ningkan krethrok anbak arphek abeha choklem-etlo. Lapen Dadu Jaiswal along preng arvo kedo ajok Karbi amonit atum aphan kachenek kaholo sitame dolo, neliphan pusitame nithom niphli anbak dolo, Dadu Jaiswal abang nangkether nangkehap dolo, bonsitame Hun Jaiswal aning keme pen ajok neli preng arvo kedo an sitame nangtupilo pusi Bidya Sing Teron pen chethanpon. Kedamtang aningkan sitame Hun Jaiswal ke klemdundelang pusi pachinipon. Lasi Dadu Jaiswal kaningje alam lake ahok kali pusi Bidya Sing Teron pen sitame than pachinipon. Lapen Dadu Jaiswal along kesung kephovek Kensing Rongpi pen nangkepachinidun ateng ke Dadu along kedamtang aningkan arphek pen cho-endet apoisa ningkan isivet chitu thekthe anta nangkether nangkehap dopiklo. Hem rit nangprilapji lapen pran sitame nang-armutdetji pu an sitame nangkether nangkehap dolo pusi nangpachinidun. Tangte lason Karbi Anglong bang akhei atum beha nangkeklem pen Karbi atum aphan nangkelangrem atum aphan kopilo aron ateng pen ingsaiponpo, lake aporsi chinipo. Nangkerap abang aphan jongsi ako bornam pithudet pute lake henudakpo. Alam ke la hala suhut kepho ke lake da, Hun abang ke lake nangcherap unde. ta news along klanglo, ante hun anam amen si dokok pu alam le. Alam abang ke lahelo. Tangte nangliphan Dadu kipulo, hun si order pi nangliphan nangpane pu labangso alam ante ko-an ahok lo. Hun si pu ma Dadu si aning hang pasi nangnep-iklo. Labang ke aphrang news along ta theklonglo. Lake paka taka di lake hun ki ase Dadu aning hang pensi nangkenep labang ke. Aphrang ta Dadu along. Hun along ke laso ke thang aso ningkan ke lenden ave. Atheng mohor ta klemkle. Laso abang ke. Pachorai thai pino lake. Ante la nangli tangka ke ante komat? Dadu aphan abang ke lake la hun abang si pulo he. Oh. Ne pidet pu laso aphrang ke pulo. Pulo hajar. Nangliphan aphrang si Dadu along hun si nangliphan poisa pisi ako nangli kachitu thulo. Laso alam lo. Pilonglo he. Pulo hajar aphrang do. Te arnisi a-news ke la Dadu kaningje ke la ke ahok kali pinlo. Ala abang kali, la ke haso abang ke, hun abang ke nangklem un-e. Nangklem un-e la. Hun abang ke nangklem un-e la news ke. Klem, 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 klem. Hun akla ik hala pamyong abang te. Akleng abang he la, si keklem. So, di kan abang ke. Kat un-e la news ahut ke. Cherap, cherap. News abang ke ahok kali pu jalo. Oh, ahok kali labang ke, hun abang ke laso ningkan abang ke ave, ahok kethan dai po. Tangte la hun klemdunde pulote hala Dadu abang kosonsi kipu longloklo, mane hun under si ne keklem laso abang. Lake klardak pen thanji ma? Labang ke pachorai tahai pu he. Lapen non la hun na ningkan throksi nerkep keklem mati. Laso klem si ne la ta dolo. Mane hil arji dingklu alam lo. Chiteng ne dat tahai. Laso si mane kebok thap pu tahai le he. Laso ningkan abang ke ahok than dai po. Hun abang ke nangklem un-e. Ne keklem klem konane nane laso klem he. Seta latum amohor pen la hun atum abang ke laso ningkan abang klemkle cherap mande. Nane pen ne 1-2 kg laso abang ke ri he. Mane abi kulok sonam. Seta laso ningkan abang ke poisa kipi pen, mane anu nu pa poisa pi pen, mane klemkle. Nangli men? Rongsanki. নমস্কাৰ বুলি কয়। নমস্কাৰ, মোৰ হুন জয়ছোৱাল নাম। মোৰ ঘৰ বোকাখাত। মই কাৰ্বি আংলঙত কাম কৰা আজি 15-20 বছৰ হৈছে। কোনো লগত মোৰ হাই কাজিয়া নাই, কাৰো লগতো মাৰপিট নাই, কোনো বদনাম নাই। মোৰ দাদু যোনটো বদনাম দিছে, সেইটো দুনিয়াৰ ফাঁকি কথা দিছে, মিছা কথা। যদি আজি যদি মানুহ জীয়াই আছে, যদি মানুহ যদি কিবা এটা আজি বিদ্যা সিং যদি যোনটো কথা আজি বিদ্যা সিং আছে বুলিয়ে আজি মানুহে ভাবিব। AICC member chepamandundet pen akehai Ashok Teron aphan karjupon. Thereponi phai kethom arni Nomati constituency keparlo Vothung Aji ahithi Nomati Mondol Congress Committee asai hem along AICC member akehai Ashok Teron aphan karju amei kepadopon. Karbi Anglong, West Karbi Anglong Congress arat atum kedothip kethirthip ajoine lapen neli konatne eson soni keklem kedam kemesen apotsi nangkangvaiponlo puta than pachinipon. Lapen non kevangji MP election result abangke BJP atum ta meme athe ilitum MP akehai Horen Sing Bey ke Hemprek amen pensi election kethurdun bonta Parliament along Hemprek kehangdunji kali, Rajdhani Express, Janashatabdi Express train Diphu along pasang nangji pusi hangdun rong. Laso ateng pen langdamlo pulote BJP atum MP election result kemesen angthek ave pusi pherangke athengno akehai Ashok Teron pen ningjepon. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Anglong News. Si member kelong pen ke neli nening karong abang ke arong lo he. Te ne ahokpet abang ke Karbi Anglong rong, Karbi Anglong arat atum ha. Both district atum asi neli bisi ko neli choro ji ko. Pini Karbi Anglong arat atum, especially Congress along narja dunthip, dunthip pini BJP asorkar dokok pen Karbi Anglong both district, West Karbi Anglong pen itum la Karbi Anglong district a Congress korte ingjir atum dunthip ajoine pensi neli pini abang AICC member abang kelonglo, lapen neli methang mata chemathalo je ne methang mata hoitu konane konane neli dak keklem adam, konane kechok dam dolo bon pu. Halaso ajoine si neli kelong pusi neli methang mata nening charonglo. Te la sir, la MP election evan bang vangbomlo, labangso election aphan kopan ning chete ponlo, nanglitum Congress? Non ateng langdamlo pulote non helang netum la tinta raijo election dolo. Halaso ateng pen langdam pulote North East ke non ama ke BJP atum chipu ateng pen ke a-result abang kalidetlo. Lason thakthaksi non Assam lo Karbi Anglong ta BJP atum aphan keme unji ke kali. Athe pi apot ma ilitum kedamtang MP akehai Horen Sing Bey akehai alangli abang ke Karbi Anglong pen Dima Hasao laso duta district aphan Hemprek amen pensi alangli abangke election kethur do. Je aphrang ex MP Congress sorkar dosek Biren Singh Engti ke Hemprek hanghe pusi alangli ningjeje. Ta alangli non MP ningkan pho mandet pen Karbi Anglong apharman mate Dima Hasao apharman batai ko-anlo parliament along Hemprek apharman kaningjedun. Batai ko-anlo Karbi Anglong arat aphan kaningjedun. Halaso alam ma langdamlo pulote BJP atum aphan abang ta rat atum aning dok-o kali, Karbi Anglong apharman abang ningjedunde. Lasi neli akaprek news along thekdamlong, even national news along thekdamlong, Karbi Anglong MP ke hem parliament along ningjedunlo, zero hour along. Hemprek aphan ningjedunde si Janshatabdi tangho, Rajdhani Express si Karbi Anglong Diphu along pasang nang pusi ningjedun rong. Hala sudul ana hujuk kelong dosi Hemprek apharman lamthe si bang ningje pulotangte 2024 ke BJP atum ke rong dam nangne he. Hawa pen ta hai he. Hemprek apharman ningjedun pulotangte hawa ta hai. Pu kali Karbi Anglong arat atum ke pilapji. A Congress avelo, BJP avelo, CPIML avelo. Ton non ephong kevangji abang ke la-an joije ruling atum ta. CPIML rat chari asong atum pen pherangke amei kangnipon. Therepo niphai kethom arni, anerlo porphai hini apor malom pen CPIML Liberation Hills Party Committee asai hem along pherangke amei kangnipon. Labangso ahut alanglitum pen kaningjepon ateng ke, kedamtang Thangthang niphai krepho arni pen ingkoi arni an, Bihar rongsopi Patna along CPIML Liberation ingdeng kre-isi Party Congress meipi along CPIML Liberation Hills Party Committee HPC Karbi Anglong pen sitame delegates bang phokep ra hini an chetongdun. Lasonsi Thangthang niphai krepho arni Save Democracy, Save India Rally, Gandhi Maidan along ongdung CPIML klembangphu bangphi, left lapen democratic kekroi arat atum lakh sose amuluk chetongsi India adetpi atok anu pen chetongpon. India arlo kaphere meme, fascist ajakong atum dode sangse democracy lapen India Constitution kapavirji kabor-i aputhak rat meipi mate rally along chethanpon lapen chingrumpet pen fascist BJP RSS atum aphan chedanji aphan bangso a-rally along jasemet chingvaipon. Bangso a-rally along CPIML Liberation Hills Party Committee Karbi Anglong pen sitame alon dojot pen chetongpon anparta meipi kangpupon Karbi kachesong alun sitame lunponlo. Lasonsi Thangthang niphai krepho arni rally jutdet pen puthot Thangthang niphai krethrok arni ingdeng kre-isi Party Congress Delegate Session pemanponlo. Labangso ingdeng kre-isi Party Congress Delegate Session along foreign delegates sitame Australia, Venezuela, Ukraine, Nepal, Bangladesh pen sitame kecheng pen kejut an meipi along dodun klungsi mei along ardi pidun. India adet atok anu pen sitame bangso ameipi along bang suri hini sose delegates chetongdun. CPIML Liberations HPC Karbi Anglong pen sitame bangso ingdeng kre-isi Party Congress 2023 ameipi delegate session ahut debate and discussion along hemprek mate Article 244A, environmental and climate crisis, students and youths lapen India state along political situations aputhak Karbi Anglong lapen Assam context aputhak lamthe jaidunlo. Lasonsi Thangthang niphai krenerkep arni ingdeng kre-isi Party Congress National Convention meipi pachetonponsi all opposition party asongjapo asongjapi atum bangso ameipi along chetongdun. Bangso ameipi along Bihar CM Nitish Kumar, DY CM Tejaswi Kumar Yadav, Congress senior leader Salman Khurshid lapen kaprek kaprek opposition party asongjapo asongjapi atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Bangso amei along opposition unity kachepangtang lapen fascist BJP RSS aphan jakong along pen paremsi democratic ajakong raikomsi India adet ingthurponthuji aphan bidi sore chethanpon. Lasonsi Thangthang niphai ingkoi arni mate kejutsi angdeng lake akimi CPIML Liberation Central Committee along bang throksikep ra throksi elected ponlo. Bangso along phongkethom apharman committee Pratima Enghipi lapen Robi Kumar Phangcho atum Central Committee along bangphu mandunlo. New Central Committee along batai pho apharman Dipankar Bhattacharjee aphansi akimi kongchunbang arpu ingvaiponthulo. Meipi mate rally si dolo. Labangso rally along a-theme abang lahenlo, Save Democracy, Save India. Labangso rally aba alamthepi pensi hadak jasemet pet bangso meipi phapon dolo. Lasi hadak penang an Democratic a-party, Left Party, lapente guest, foreign delegates atum, guest atum anta hadak penang an abangphu atum nangchetongdun. Lasi halabangso ameipi along jasemet pet alamthepi ke lahenlo, non Bharat adet along je fascist ajakong jasemet pet BJP, RSS, Sangh Poribar atum jitu detpi angkang along non India democracy abangke kapavirji aphansi alanglitum bidi kanglim pen klembom. Sonni alamthe aputhak abangke Indian Constitution abang ta kelar phunji aphansi alanglitum kabor-i ponpe dolo. Lapente alanglitum Hindu Rashtra, Hindi, Hindu, Hindustan, labangso kapamanji, labangso a-agenda pensi jasemet pet dak dhorom dhorom ijan pachar bolo. Muslim, Hindu, lapente Christian, Hindu, lasonsi Sikh, Isai, Parsi pen chenglok penang an adhorom kirim atum angbong pen laso pachar bosai lason dolo. Lapen anparta pini abangke kheiso atum angbong pen sitame dak abangke tribal do, Adivasi do. Kepaphihup akhei atum angbong sitame sonsi khei khei ahijan angbong, kheiso kheiso ahijan angbong kethak, labangso keplak, lahai pensi pini la fascist ajakong pu akaron ke la. Lasi ahut isi pirthe athak inut Hitler pu abangphu.